Сәлем, құрметті көрермен, AZKZ каналына қош келдің. Бұл видеода телефон зарядкасын қалай үнемдейді, сол жөнінде айтатын боламын. Жалпы білетін шығарсың, телефон зарядкасын үнемдеу үшін, мысалы, интернетті қолданбасаң, өшіп тастауың керек та, блютузды, мына жерде геоданныйды. Жайда айтып кететін тағы бір жайт бар, бұл екі сим карталық телефондарға арналған, яғни ол үшін настройка кіреміз. Сосын мына жерде подключение басамыз, диспетчер сим карта дегенге барамыз. Сенде екі сим картада, біреуін сен интернетке қолданып жүрсең, яғни 4G қоясың мына жерде, осыны басып, яғни екіншісін интернетті қолданбасаң, онда дейтін міндетті түрде 2G дегенге қой. Себебі дейтін бұл 4G қоятын болсаң, екеуін көп зарядка алатын болады, сондықтан да 2G қой. Ол 2G қойған кезде ештеңе болмайды, телефонның сапасы, сөйлесу сапасы жақсы болады, ондай дейтін қатты әсер етпейді. Сондықтан да осылай телефон зарядкасын үнемдеу керек.